Ovdje može u treću. Može malo se obori. Ali brate, taman, ovo ti ne treba ništa više. Ali ovaj njegov zvuk kad vrisne, fantazija. Fantazija, shopping fantazija, pa na parti do barija. Bella Natalija, skupanina Lombarija. A sad ovdje krivina. A brate, ja toliko ne umijem da ga vozim koliko se on dobro vozi. Kočnice su fenomenalne. Prednju bi ja nastavilo da još malo oštrija, čisto da me bolje sluša. Ovaj skreće, ne? Dobro. Pustio, hvala. Brate, do Sjenice za 10 minuta s ovim motorom. Fantazija.